Disodor ketinggalan. Iya, emang begitu kalau laki cemburuan aja mah kita nggak boleh kemana-mana jadinya. Padahal mah kita setia banget sama laki aku aja ya. Kayak kok kita nih apa meriang-meriang pengen banget kawin. Saking aja punya imannya tebel ya jika gak mau kawin, orang kontrakannya banyak banget ya kok aja lah, ngapain punya laki-laki mah aja ukurannya lah pandainya habis. Udah biar aja sekarang mengurusin anak, namanya anak udah pada gede ya kok aja ya. Ini apa meriang sama Pak Haji ya, pengen berkawin kali itu dia ya, pengen meriang-meriang apa kakurung. Kita kemarin masih silaturahmi arahnya mampok kita. Jam meriang lagi kekurung mah, gue lagi meriang gue ini anu kopsa, gue lagi meriang ini Jakarta gitu. Emang apa? Jakarta gue pengen banget kawin, gue tahan-tahan. La ilaha illallah, pengen banget sama duren Jakarta. Lah duren mah ya empok lelep lah ukuran apa Haji ganteng banget Pak Haji begitu ya, duitnya doang Pak Haji diporotin sama duren malah. Udah keren sekarang mah cuman modal badan cakep doang. Sama aja fitness, sama aja ukuran aja ngorotin Pak Haji, jangan mau.